Ҫулталӑк вӗҫӗччен республикӑри 260 тӑлӑх ҫӗнӗ хваттере пурӑнма куҫӗ. Ҫак тӗллевпе хыснаран 230 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паян Пӑрачкав районӗнчи тӑватӑ тӑлӑх хваттерлӗ пулчӗ те ӗнтӗ. Уҫӑсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аллинчен илчӗҫ вӗсем. Атте-анне ҫумӗнче пурнӑҫ илемне туйса ӳснине нимӗн те ҫитмест. Анчах та ачалӑхри чи ҫутӑ та ӑшӑ туйӑма пурне те туйма пӳрмен ҫав. Пурнӑҫӑн 50 ҫулӗ ҫине тӑма вӑхӑт ҫитсен вӗсене уйрӑмах йывӑр килет. Ҫавӑнпа та патшалӑх вӗсен йывӑрлӑхӗсен пӗр пайне хӑй ҫине илет. Саккунпа килӗшӳллӗн ҫул ҫитнӗ тӗле кашни тӑлӑха хваттерпе тивӗҫтермелле. Шел те, хальлӗхе ҫак йӗрке туллин пурнӑҫланать теме иртерех-ха. Апла пулин те лару-тӑру майӗпен йӗркеленет. Юлашки вӑхӑтра хӳтлӗхсӗр юлнисене валли ятарласа ҫурт-йӗр ҫӗклеҫҫӗ. Пӑрачкаври тӑватӑ тӑлӑхшӑн та паян кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Михаил Игнатьев вӗсене хваттер уҫҫисем пачӗ. Ҫемье ҫавӑрса унӑн ӑшшине туйса телейлӗ пурӑнмалла пултӑр терӗ. Ольга Денисова паян нихҫанхинчен те савӑнӑҫлӑ. Ҫак куна вӑл тахҫантанпах кӗтнӗ. Хальлӗхе кунта туянмалли пайтах-ха. Ырӑ ҫынсем авӑ сӗтел-пукан илсе килсе панӑ. Иккӗмӗш курс студентки вӗренсе пӗтерсе ӗҫе вырнаҫсан хваттерте хӑйне кирлӗ пек хӑтлӑх кӗртесшӗн. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Пӑрачкаври интернат-шкулти лару-тӑрупа паллашрӗ. 50 ҫул хушшинче кунтан пин ҫурӑ ача вӗреннӗ тата воспитани илнӗ. Паян 71 ачашӑн кунти воспитательсемпе педагогсем ашшӗ-амӑшӗ вырӑнӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ пӳлӗмсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Кунта хӑтлӑ та тирпейлӗ. Ачасенчен интернатри ҫитменлӗхсем пирки ыйтса пӗлчӗ. Шӑпӑрлансем кунти пурнӑҫпа кӑмӑллӑ. Тутлӑ та техӗмлӗ ҫитернине палӑртаҫҫӗ. Вӗренме, канма майсем пур теҫҫӗ. Ачасем пушӑ вӑхӑтне пӗлсе усӑ курма вӗрентеҫҫӗ кунта. Ал ӗҫне, пурнӑҫра кирлӗ пулакан ӑсталӑхсене хӑнӑхтараҫҫӗ. Пӗрисем тутлӑ пӗҫереҫҫӗ, теприсем ҫӗлеҫҫӗ, виҫҫӗмӗшсем тӑмран кӗлеткесем тӑваҫҫӗ. Ачасем ӗҫе юратса, кӑмӑлтан туни вара вӗсен ӗҫӗсенчен палӑрать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.